Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, hnub no ces dab laug tuaj txog ntawm qub teb qub chaw lawm, yuav rov qab tuaj mus ntaus teb ntaus chaw rau ntawm nqe av no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej sawv daws pom no ces los caum caum los nrog wb noj mov ua ke lawm, wb noj no wb noj su ua ke na. Nyob zoo sawv daws nrog peb noj su, cov phooj ywg sawv daws nrog peb noj su. Txom nyem tsis muaj dab tsi lam noj dog dig xwb, sawv daws nrog peb noj su. Kuv tos tos no ces yus tau los yus tsis los li thiab, kuv li ua ib siab mus hlais ntoo mas mus kho nab ces hlob kom coj kuv mus noj tshais thiab mus xoj ntoo no, coj kuv noj tshais ua luaj maib na. Kho teb ntxheb teb tias kom hais neb mus noj mov neb mus ua num xav noj tod ib yam xoj ntoo, yus coj mus noj tom kuv. Yog nab thiab. Nab nab fawm nab. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, nej tus pom no ces los nrog dab kwv noj mov ua ke nej tsoom phooj ywg sawv daws na. Nqe yog 18 lawm. Yog li mas koj laiv loj. Koj cov 15 los 16. 16 na, twb tau mus xyuas thiab na, zoo li cas deb kev kawg. Nyob rau qhov twg? Nyob rau Nab Tswv Luag. Nej pom txob xav pas yog? Ntxuav cov plab cog cawv tsis yuav rov qab mus kawg, tau cov plab cawv na. Nyaj hlais los tsev ntoo los nyaj 30 caum nyaj los ne. Ntxuav dab tsis qhuas hwj tso khiav kiag mus rau pem teeb huav xwb. Yog hlais tau yim tiam tias dab ob niag hlais peb los tsib xees xwb ne. Ces hlais tau 10 ntau tiam ces kuj los 10 xees thiab mas. Qhov nkawd ua na, tau 10 xees thiab mas. Ces tshuav yog pes nyaj pes twb tau yog 10 ntau xees ces 20 ntau xees thiab mas. Koj yuav ua tag nrho los rau dab tsi li xwb? Kuj yuav ua ces ua tag xwb, yog li txom ua dab feem na. Ib tab sis mas dab tsi yav nws muaj ib yav nkaus, tsis txhob muaj txoj yav peb so pem ntej pem luag na. Yog, ntu yog koj tsis txhob los rau ntu ntawm lub tsev no rau nram no no yog hlais tau tsawg ntau no nyaj los na. Es koj twb mus nrhiav tau li koj tias koj mus kom lawv cov uas ua koj cov ntawd, kom lawv rov qab mus ua cov uas koj mus xyuas xyuas koj ces koj rov qab dhau koj yuav quab muaj. Kuv tsis kam, koj txawm kam los kuv tsis kam. Nws thiaj li tsis txawj mus xyaum kev thiab kom swm kev tej no ces nws li sai. Koj mus ib plag tsheb ko es koj yuav mag xyaum lub quav kev tias. Cov saud, cov saud yog ya no nram dab tsi yog mas nce cov saud tsis tau nce. Ua pem teb los, teb ua li ua pem teb na. Yog li cas no kuv tsis xauj nws. Ua pem teb ua pem tom roob rov qab los ntawm plaws dab tsi mus tej no kuj nrhiav av. Cov saum koj ces nrhiav pem tsob ntawm, nrhiav pem tsob ntawm. Txoj kev thaum peb los tsis kho thab mus los ne. Txoj kev muaj txoj kev tsheb fab fab peb luaj luaj na. Pom kev koj, ob peb tsob pem koj li nce sib zog, ob peb tsob pem koj xwb, dhau cov peb li tsis mus pem teb no xwb. Tib txhia tej hlais txi tej rooj no, hlais txi lub nkees nka no tej li lawm xwb. Yog li koj mas koj los siav kawg tiag. Tam no daim no mas rov qab los nram no txwv yog mas nce xwb, yog peb tsis raug nce xwb lawm. Nce tej tuv na, nce tej tuv na nce ib npaws ob npaws tej, muaj li cov mus teb. Noj dab fawm noj. Xav tias no nce siab rau sab no ces xyoo no ua cov qees. Ib tsoom phooj ywg nej sawv daws los nrog wb noj mov ua ke na, leej twg pom no ces los nrog wb noj mov ua ke os. Dab fawm noj lawm, tsis muaj zaub tsi li lawm noj. Noj dab fawm noj. Cov ib tug nce ib xyoos siab qeeb los lawm ho ntau, thawj thawj xyoo tsis tshua tau nce siab. Sai lawm ho ntau, tsaib ub qeeb zog tsaib no qeeb lawm ho ntau na. Wb cov xyoo no muab txhoov ib npawg no ces nws siab kawg lawm dab fawm. Siab kawg lawm. Twb siab, twb qeeb nkaus xyoo rov cuab ces rov qeeb, rov txhaib npawg ces rov qab txhaib kauj ruam ne. Yog ne, wb kho tau. Wb nyuam qhuav kho pem luag los txog tom txoj kev doov txoj peb, koj pheej kom peb nqa nab mus dov no na. Tod ces tshuav qhov ntev ntev muaj yog ib 20 ntau feeb yog ua tuaj kev li na. Cia txeev no kho nab tso hlais tso. Yog kho txhia, yog tias li kho thoob teb mas qab nyuj. Yog. Tab yog pav neb tuam neb ntej no mas saib neb tuam ib xyoos tsis ruaj tsum txiav lub nkhib txheem hauv. Yeej yuav tso thaij cov pav no dab fwm li. Tsis txiav nkhib txheem mas siab koj tsis pom muaj li, pab hais tsis tshua tuam. Yog. Noj dab fwm noj. Ib co pas nce, ntsia nrov ntav kab. Khob tus twg saib tsis ruaj muab nws khob kev ya nrov ntsia dua tshiab xwb. Ntoo siab koj yuav ua ruaj ruaj xwb no mas tsis tshua tuam yim tau. Yog. Noj dab fwm noj lawm. Ib kab ho ntau na tab. Ces mus kho nab li cas, kho tag cov ntawd los txhab dab tsi yog no nyaj txaus ob leeg thiab ib hnub. Yuav mus, koj lub nyuag tsov muaj tib neeg nyob. Niam txiv nkawd nyob xwb na. Kuv pom lawv tsheb, ua ib co ntoo na ob tug nyob xwb na. Kuv pom lawv tsheb ntxias dawb dawb nyob tod twb yeej muaj Hmoob nyob hov na. Nkawd nyob no. Yog ua txuas nkaus na nkawd yuav luag pem ntau plaws saum roob los. Peb thab mus lub roob dab tsi nkawd ua, peb mus lub roob sab tim, sab txog tim, lub txog sab tim no, cov mus txog puag tom pas dej ub lawm. Peb mus xyuas lub roob sab tim no ces puav leej dhia hov pov ntau xwb hos, cov siab twb yeej tsawg xwb. Ntoo yeej loj, cov loj tuam cov me li. Yog. Thiab tom koj niag ho tshuav cov niag ntoo hav zoov loj ntau los tej tus tuam, tab koj txiav ces nthib txheem no koj txiav ces pas tuam no yooj yim li. Yog. Cab no hlais tau tshav kub dhau lawm, hlais ib xyoos tam no pom kub li tod. Cab tau mas kiam tias txoj kev ntaiv tuaj no tias mus hlais tau, yog tau pom kub li mas yeej yog, kub mas yeej kub dab tsis muaj txoj kev no nyaj tsis muaj qhov niam ntaiv ntaiv, txawm lawv tus lawv plas toj na kev txhawb yus. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nej caum saib kuv los txog li no, nyob zoo txog nej sawv daws na.